So fastaem FeatherArts i stap lo Namburu, lo bigfala ofis ya lo Namburu antap lo hil. So yumi gat wan open ofis fulap yangfala oli stap kam, oli tekem membership lo Nesa Studio we yumi bin setemap lo sem ples. Yumi gat ol staf oli wok, sem se organization hemi laef, hemi stap ron. Fulap production work, yumi gat ova 150 members oli pat blo Nesa Studio we hemi mekem ol multimedia work. Mo yumi stap karem interest blo fulap ol narafala organizations o donors blo yumi mekem sam videos o radio programs o multimedia work blo olgeta. FeatherArts hemi rili interest lo olsem wanem we yumi talem se sovereignty o hao nao yumi save yusum ol arts mo culture blo yumi blo soemaot se yumi we yumi stanap lo ples blo yumi, yumi olsem man ples o man we i gat sovereignty lo hem. Olsem yumi we yumi lo ples ya we yumi lo Vanuatu, yumi fri, yumi harem se yumi fri. Be sam lo ol brata mo sista blo yumi, especially lo ples olsem West Papua, oli no gat sem feeling. Lo nara saed tu, yumi save mekem se olsem mi talem se expression blo sovereignty ya, hemia wan wei blo hem tru lo ol arts mo culture. So wan wei we yumi stap tokbaot samting ya se olsem remix, karem ol samting olsem lo kastom blo yumi we hemi save kam insaed lo ol expression blo yumi lo tede. Mi bin wok wetem FeatherArts longtaem smol. Ating mi wan ol atis we i bin stap lo saed blo FeatherArts since lo beginning. An blo FeatherArts, sapos mi rimemba gud, hemia lo taem ya, hemi lo taem blo Melanesian Art Festival we mi bin kam kros lo organization ya, FeatherArts. Lo saed blo FeatherArts, lo 2013, mi kam olsem wan employee blo FeatherArts, an mi bin wok olsem wan artistic director. Lo taem ya, FeatherArts i bin stat blo stat draevem sam projek wetem ol yangfala. An lo taem ya tu, FeatherArts hemi bin fastaem we hemi bin risivim help blo wan volunteer, Australian volunteer. An Australian volunteer ya hemi bin kam nao, mo hemi bin help bigwan blo setemap studio blo Nesar. Lo 2013 ya, Nesar Studio hemi bin bon. Nesar Studio hemi wan community studio we hemi alaoem ol yangfala, ol man, woman we oli save kam insaed blo oli talemaot stori blo olgeta tru lo media. Lo foto, video, oli raetem buk, oli raetem ol stori, oli mekem ol painting. Hemia hemi wanem we i stap hapen lo Nesar Studio. So afta ol memba blo mifala, ol kru, oli atendem ol trening ya, den oli save wok lo ol projek. Nesar hemi kam blo hemi developem skils blo ol kru, apgredem olgeta lo i kam antap lo wan next level. Wetem hemia mifala luk plante projek i stap kam insaed, an plante ol kru blo mifala, ol memba oli stap wok lo ol projek. Bakegen ol memba, taem oli kam blo oli memba, olsem Nesar FeatherArts, mifala gat ol membership we mifala stap ofarem. Taem se wan i kam blo hemi karem membership lo Nesar wetem FeatherArts, blo hemi gat access lo ol equipment nao wetem yus blo internet, ol samting olsem, bae i mas memba fastaem. An taem wan trening we mifala ofarem, mifala givim priority lo ol memba blo mifala fastaem. Ating lo 2013, 14 i kam ya, evri samting i stap ran gud, wok i go gud. Mifala no discourage, no mata mifala lusum ofis antap lo Namburu, be stil mifala mekem wok. Mifala no givap, mifala kontiniu nomo lo ol wok blo mifala. From nomo se ol passion blo mifala hemi wanem we mifala stap mekem. So mifala reach out, mifala askem sam partners blo mifala lo ples ya, sapos eniwan i gat wan office space o wan desk, mifala save wok lo hem fastaem. Yumi laki tumas se auditor blo yumi, JKA, James Clark and Associates, oli provaedem wan desk space blong yumi, blong yumi save yusum, we hemi fri i stap long ofis blong olgeta. So mi wetem Lodoni i stap go long ples ya nao evri dei, maybe haf dei, blong mekem ol reporting o communication wetem ol partners blong yumi from ol project i stap gohed yet, ol wok i stap gohed, ol donors blong yumi oli expectem se bae yumi wok long ol projects. Be just afta long cyclone mi sek se sam long ol crew, ol production crew blong yumi, oli wantem gohed wetem ol wok. Oli se, olsem wanem, bae yumi wok wea, bae yumi save access long ol cameras, ol equipment blong yumi save yusum? Bae yumi save wokbaot blong tekem foto blong damage, blong interviewem ol man? So mi harem mi glad se i gat interest ya mo support blong yumi gohed, olsem se yumi no nid blong yumi just foldaon i stap, yumi lego Further Arts. No, Further Arts i gat laef i stap. So yumi smol grup ya we hemi gat interest mo commitment blong i wok, mifala kam tugeta blong faenem wei blong mekem ol wok ya. Long taem ya i gat UNICEF oli singaotem mifala blong mifala save help blong mekem sam short video wetem ol pikinini long experience blong olgeta during long cyclone wetem afta long cyclone. Hemi wan kaen wei blong helpem olgeta oli prosesem ol tingting blong olgeta blong oli faenem wei blong oli dil wetem disaster we i afektem olgeta. Hemi bin wan bigfala samting, olsem mi mi no stap long taem ya. Be kapa ruf antap ya hemi bin lus. Cyclone hemi bigwan, i spoelem plante man. Be long saed blong yumi long Further Arts ya, i spoelem evri samting. Kapa ruf ya hemi lus, ol glas i brokbrok olbaot, ol doa i nogud. Afta ren i foldaon antap long evri samting. Ol smol smol pis equipment blong yumi i flae nomo. Hemi bin rili wan had taem blong yumi long Further Arts. Be mi rili glad blong luk se ol yangfala we oli stap long studio olsem Nisa Studio, oli rili, oli no tekem se, oli no sori, oli no tekem se hemi long en long laef blong Further Arts. Oli stanap strong mo oli wok had blong faenem rod blong mekem se yumi save gohed wetem wok blong yumi. Afta long Cyclone Pam, Further Arts i disaed blong stil wok wetem Nesar Studio, and Nesar Studio i bin kam olsem wan men samting blong Further Arts blong save bildim bak revival blong hem. So afta long Cyclone Pam, Nesar Studio hemi bin soem hem olsem wan pawaful han blong ol yangfala mo Further Arts tu blong tokbaot ol isu blong olgeta mo ol stori we i bin hapen during taem ya blong cyclone. Taem mifala i stap long haos, waef i talem long mi se mi katemaot ol wud antap. Mi se no, bae wud i no save foldaon. Be mi girap, mi no moa lisen long waef. Mi, mi ting se bae i oraet nomo, ale ol wud oli stap. Ale mifala i stap nao, mi ting se no, yumi mas aot long ples ya from wud i stap, i nogud bae wud i kilim haos. Ale hemia nao mifala i muv i go ya. Be sapos i no gat wud long ples ya, bae mifala i stap ya nao. Be taem mi luk ol fulap wud i stap nao, mi se no, yumi mas aot. Be taem mifala i aot i go nao, wud i foldaon. Trifala wud i foldaon. Wan, tu, tri long hemia. Ol wud hemia oli foldaon i stap. Ale long naet mifala i karem ki finis, long naet mifala i muv i kam. Mifala i kam, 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 go, go finis nao. Mifala i sarem ol doa, win i blo, i kam strong, i kam strong, i kam strong, i strong, i strong, go, go, taem i kam moa strong. Mifala, mi sevetem ol pikinini, oli go insaed long rum blong Nesa Studio. Mifala i kam go insaed ya. Mi putum ol pikinini oli slip olbaot ya nao. Sam oli slip ya, sam oli slip ya, stap long ples ya. From ples ya i no moa gat ea i kam insaed from ol glas ya oli sat gud. Mekem se evri pikinini oli stap ya wetem mama blong olgeta. Be taem ya i gat tu famili ya. Mifala famili wetem wan famili daon ya. Stap long ples ya. Long longtaem mitufala i luk Winnie i stat long penem glas ya nao. Mitufala i stap long ples ya i luk nomo be glas i flae kam. Taem glas i stonem ples ya, ruf ya i kamaot. Ruf long we i kamaot, mi harem ol pikinini oli faetem doa. Oli faetem doa. Mi trae had long openem hemia. Taem mi openem, ples ya i nomo gat ruf. Ples ya i nomo gat ruf nao. Ale mi holem ol pikinini long ples ya, mi blokem gud olgeta. Mifala i kam long ples ya nao. Blokem olgeta i kam ya. Kam tru long ples ya. Mifala i kam long ples ya. Kam insaed ya nao. Mifala i stap insaed ya. Mi openem kabod ya. Disfala kabod. Mi openem kabod ya. Ale mi pusum olgeta i go insaed. Taem mi kavremap olgeta finis olsem, mi karem kaliko ya from tu manis pikinini ya. Hemia. Tu manis pikinini ya i stap wetem olgeta insaed ya. Ale mi kavremap olgeta, mi karem kaliko, mi kavremap olgeta bakegen. Mi, mi stap wetwet long ples ya. Mi stap nomo olsem ya, mi stap lukluk antap olsem. Oke, mi kam sekem, mi karem ol pikinini blong mi tu, ol narawan oli kam go insaed ya. Ren i wasem olgeta gogo kasem 5 klok long moning. Evri pikinini blong mi wetem, ya, olsem mifala olsem ol famili. Oke, fes ting long moning, mi tingbaot ol fael blong ofis ya. Evri fael. Tingting blong mi se mi mas sevem ol fael nao. Mi girap, mi karem wan aean blong kamera. Mi brekem lok ya. Mi brekemaot. Afta mi openem. Wota i fulap insaed finis. Wota i fulap insaed. Afta mi karemaot ol fael, hard drive. Evri hard drive mi karemaot. I wetwet, be mi se mi mas sevem from mi save se evri program blong ofis ya i stap finis insaed long ol smol smol masin. Mi karemaot evriwan, mi karemaot ol kamera, mi karemaot evri smol smol samting insaed ya. Mi karem i go aotsaed. Mi karem i go aotsaed, mi go, mi waepem gud. 6 oklok ya, hafpas 6 ya, mi putum finis redi i stap long smol win o san i blo long hem. Be mi traem bes blong mi blong sevem evri dokumen insaed long ples ya. I no longtaem mi harem Sera i ringim mi se bae Ralph Regenvanu wetem Matthew bae oli kam karem ol laptop wetem evri ol hard drive ya long ples ya, bae oli go sevem difren ples. Mi se i oraet, mi lukaotem gud olgeta i stap. Oli kam jekem evri samting ya, oli testem, evri samting i oke. Hemi wok, hemi on nomo i stap. Oli talem bigfala tangkiu long mi. Mifala i oraet nomo. I no gat wan i kasem kil. Smol gel nomo hed blong hem i brok long ples ya. Bigfala gel. Hed i brok long ples ya, wan wud i kilim insaed long.